бер үйе ордугуна төт сыл анара түгер бәчәтте мит якутов тулуден киниге бар бибилигин жакускай корот Федор Попов улсатын уанаксыз жетигер бар. Кин корот самай кыржаз библиотека теркелен тұрабыд. Виссарион Белинской атын сүгер библиотека бу күндерге төрттемите 135 сылын туалла. Онын беге эфир бітігар библиотека үлеттен қамнахын инники сайдыйтын историтын туғынан кәстек бет бейнегітті бірге олын. Жакускай коракка самай бай фондалах библиотека улетин камнаган кетте же бүгүн билсекпит ал тугунан бияка кепсери библиотека себедисе Розалия Николаевна Максимова бийтни кетеген турар же күнүнөн же библиотека датагатынан эгер делибит тугунан эле камнастах тог историялах библиотека оларын же күрөчүлөр битернан билинери кара. Честь имею объявить день букурдук эгелге тылынан тыгынчагы 116 сыллака мусустар 900 күнүгер жакуска коракка публичный билетик арылынына ден билдири таксыбыта. Ол иннинен тыгынча 116 сыллака мусустар бастыгы күнүгер жакускайдагы бүлүүтэгы епископ Яков ол хағанан Светлицкай губернаторға көрді хүсірік сұрыр. Бұл Якуска Коракка библиотека арияққа ден. Ол кәнне мұсыстар 900 күнігер библиотека бұд арылдан сөріттемет датыта мұсыстар 900. Ой, мұсыстар 900 күні болар. Ой, барыстығының. Сөй. Он амбастагы библиотека болганан гостиной двор ден бар дивилген онно гостин двор лаптыгар арылдан үлелебите сүрбө түөт сылыбыга карагас бүлген ат билин тақнан тоқтаманды условия та хоқ сирге үлелен сүрбө түөт сылыбы үлелен келбит ол кәнеттен икки стыны библиотека бытыгар Иван Крафт берер кине чөй бәлек тас де туттыр ол тас дени бары билегат билген национальный библиотека болан турар бар билерге курдук национальный библиотека билген онны бәт өлелер биге болда ол библиотекага үлелен тыгынан эме бирге общественный малатанды бир көлләнә булып ол кәннеттен тыгынча о билген хыс батакпынан тыгынча 99 сылтан красный молодежи ден ол бетер билген этака Амосова 6 дроп 2 детигер эме үлелеп бидонны библиотекардар бәйләре дә охоготтон халасканнан утахан киниге тахан дә 9 частан түн хүрбө үз часка үлелилер бит. Жаникалы беги үгөс курдук эмбе карачылар битер бири халаныта биристек ыйтылак бу же бүгүнгү ыйты утун карачылар битерден келет. Сеп, кере мандык кен ыйты белемнети бит. Тыгынча 912 сыллакка Корат думатын ыягынан публичный библиотекага кинигени туханарга сүрүн улар ыйтыксыбыта. Ол урак токтугунан этей. Көрәчілер бит іти ұйтыға әппеті білер болақытына бейі ватсап, нөвер бітер сұруян ұйтын, анта бейкіп стептін сағалы бұд, салғы бұд. Бүгін библиотекаға тоқ қас кейілі лири, Федор Попов ұлысын ұнықсыз жетер бар күт, еннің ақ жайғал ұрғатуй кепсетігінді. Бейі бұ, тұн маңы қырадық тоқтан сағылан әттәққа бейіге, бұ дияға тұғынша 912 сыллаға көхін кәлбіп біт, ол иннінен бейіге тұғынша 914 сыллақ ұжы Белинской атынан иңерилен уже норокка билинка ден библиотеканын билдери дебит. О 92 сыла каманна бихи бремене 3 сылга ден 32 сылга ден бремене көхөн келбит. Бидде көрөргө курдук. Бу 2 тынча хүрбө 1 сылгалы үлелен үлебитин олак бысбаккабыт жону агатчылары би күнай көстө турабыт. Бурдук уникальный бу кинигелер баалары бичи фондатыгар. Ити кинигелер тустарын кепсе хадда көрөктөрүн сөбү сүрүн үлебиттен хеп урук кукурдук токтаганы би токтаманды туга холобра кихи келер бихияка. Онна бу кинигени агас фонддан илидер тутан суруян хаван хованлык арыян үлелен сөп. Хамы сүрүн үлебит ол диен. Кинеге бит аны нучалы аттаканын доступной реальности бар. Антон Виссарион Белинской атын касыллактын сүкпүтөй онда бу из солтатын из каганын тоонун. Эпитим курдук тыгынча 904 асыллакка литературны критик бөхүлөк Виссарион Гөрөш Белинской өлбүтө сүз сагын гар инерилди бите бияга Белинская атынын. Белинская аты.
Сепона историчный мисал гибель всех пятна да Пантелеймон Пантелеймонович бедный кютер, барабаттар заниклавна. Бумана яка коридору стун хас агар сала бари. Яка библиотека вдет икки агар сала хвут, олур динен с краю юретер сала туспа сала лах. Я онна биге якуска корат тухнан история не билектин барар боллахатна и ол зала келен якини гене хакастан үлелиякатенсе. Сеп, у вас тир историк, вот вин келен мне пантелеймонович бияка сэре турар, жа библиотека вот историетин историята барыгдын интерьергетер кылгастык билендерин. Билен турар. Кинеге он на кинеге не агачы жокускай корот төрттен ягаттан бар. Ол бастыгы кинегелер таңра сулус патыгар аналлахтар эте, он аксы суяга улу экспедиция кенче ячилера атыр быт фишер, миллер, Линденау, он да атыттар, беда бекинеген агал быттара. Он токсы суяга үле, верех, он таңра жерлергер, бейлерге туспа библиотекалар ескай биттара. Ол рен болланы коротул октоктор кыйын уну агар туханар кыктар сога. Тыгынчак үстүрдө хетте Аллаха коротул октога баражейкин. Бу кийин короттарга таксар кенегелери, кахыттары, хурунаалары суруйтар кампания тедине сыжыбыта. Онтон тыгынчак үстүрдө Аллаха бет камсатылак теремнилер аты хыт шестокоп, гый шестокоп бете чагына библиотека аспыта. Кини эмие корот Россия кийин короттарыттан. Оннагор Ирактагы канцеляриеттен тийген көрдөһөн бедел бекинени суруйттаран атылахан ылбыта. Онна бетин библиотека тербет улахан фондалах кинге библиотека те тоғыздыгын чага тийер кенегелеага бет. Онтон кини бүтүн кенне библиотеката билен турар ылан албыта. Тыгынчагы сүйсө агын 5-16 тагырларга епископ Якоб хакаһерин губернаторун көтөрүп кепсетен. Бу жугускай коракка библиотека тери якынада уна мен бу фондага бастыгы фондага 500 кинегени сертебелибин ден. Этен бу тыгынча агысыз агын алталлакка мусустар 9 күнүгер де библиотека ахылла. Бастыкы библиотекарынан Николай Иосафович ким Москвин. Николай Иосафович Москвин ден үлөдир кини корот думатын секретари эте. Болгон боллагына библиотека корот думатын жетигер бар эти канцелярия тигер. Ити канна турбут же ден итереби боллакатына гостиной двор олбор. Ленин болосатыр турбута. Вот. Ити тынча тоосуз бе таллак көлүптин көтүрүлүптин кенне улхан болосу дескен турар. Онтон Николай Иосафович боллагына бете токта үрэктеги Иркутская корот гимназиятын битербите. Бәйті әме поэзиянын үлгілер еңінеті, әдір сағығыр. Енігінен кені бастығы библиотекер бол бұта сөпті. Оннатын бұл білдері үйен тұрар. Мұсыстар 9 күнігер. Милостивый государя, достопочтенная публика. Ден аттан білдерілер бұл библиотека маңық күнлерге, маңық часқа үлелер келін сүрдің ден. Онтон ити библиотека абуллагына нуча улу классиктара, хуриячылара, Пушкинтан хаалан, Горкайга тие, бары кенегелер сочиненияларга бар эте. Аны тыңнактыргар Лев Николаевич Толстой, Короленко, Горкай бейте, Чехов эң бары бейлери кенеге бөгүнү үппүттар бейлерин айымыларын. Онан бу олох Российская империя бир самай ырак сытар коротугар маңдык библиотека коротолок доктора нуча улу классиктерин кенегелерин айымыларын ылан агар туханар билсер этилер. Бу библиотека улук илин регионга Дальний Востокка Кыржаал библиотекасынан агылар бити.
Тынча осуса гонал тахаллаха ахаллыбыта, онан боллағына хақа хэрігерері болбаққат, он уху келін регионға бейір күржағас библиотека болыр, онан бейі коротолықта ақтара маннык кен, онна дірін историялақ библиотека бітінен кен тұттықта. Бұ библиотека бен жатчығынды оны ұрататын тұқа қараған қолыру корот библиотекаларды? Мен бұ библиотека боллағына тынча 970 лақтан ағатчы бұйытынан сыджы бұтым, оғағына мен үйренер етім. Онда читанны залағыда, онына кене бұл библиотека арзын кезі ұлысы тұғыр бар дияға, тас дияға онына бар еті. Читанны залағын, онын бұл библиотека көтірліптің кәнеті білігін. Тоймада ден улхан торговый комплекс бар. Сүйс отут без сылы егер кине арас местелерге көхен улетарады? Онны тоқта елбек бағы местелерге көстюне ел бор бейдлап пытыттан, аны түнші 911 жылдаққа граф өңетінен онны корды лоқтауқтар бейлерін үптерінен қатшыларынан тұппы дейлер егер, икке тәстер дейеге бирете егер музей, бирете егер библиотека. Якутская городская публичная библиотека. Город Лохтахтар бары туханар агар библиотекалары. Наха султаны, улы султаны берелері бітет, чатылар. Аты Иван Иванович Краб, бұл Сақахерегер үйректәк жон арыңатай әлбирин туғығар улақанлық кейсует обсуспут үлелеуі қаннауы ке. Оның Город Лохтахтары кене атын үйететен тоққа қорыт үскевергер атын еңер біттірі. Сәп күлгістікті болар историяны көрсәуік керек еқі мақтында бұд, бейсалғы бар бұд. Зәлі Николаевна, тұқ үйттірейіне чақчылар балары өсі бұл библиотека өлетін тұғынан? Әтем әті білген бұл білгені кәмінге бейін хамай-хамай олақ кен құттар біттен бейін фонда бұд болар. Фонда бұд білгені кәмінге 116 тұғынша керінге документ бар. Ол кенеге барытта ағатшыға ағас фонға тұрар ден. Самай ол тұқ бұд сүрін бейін кен тұтты бұд, ұраты бұд ден дек бұдынсы. Ол үрдінен бейін аққа қолыбыран ән студент боллаққынан де, курсовой диплом сұрияған. Де ол курсовой диплом білейін уникальнай болуынады. Олата күгуда кемейінді біле ұстаныл баққын, бәйін құрыйықтаққын. Ол тұғығар, уникальнай болуын тұғығар ән литературына ағыққынады. Ол литературын де ән библиотекаттан кәлем болаған, ән студент боллаққынан. Қолыбыран ән әдер ие аға боллаққынан. Әдер ияға боллаққынан оғың сайдарын тұғығар, оғы сайдарын тұғығар әлбәқ литератураны кенегені ағаңын ән бұл информацияны бәйін берерін ұрдық. Потому что біл интернеттан, телевизордтан информациялар әме білін әттәққінен тұғы дұрубияғы сулақ тілдер. Салғы әфір бұтығар Ирина Василевна Уварасқа екіттігер. Ирина Василевна, өте өкінінен? Бүгінгі үйбілейдіғ датағын әрделейі жән, бейін сұл библиотека үлләвіт жолақ кейвіккен, оны историетін әмей жөддік білер болықтақын түгінші 910 ағысылыптан бәтірі историетін күтті білейіндерінгі. Түгінші 910 ағысылыққа сәбескей бұлас ұжы олықтан мұтын кәнеттен, бейіға бен ақырып Михаил Зиновичтен үлләвіті, кені Құрдақ, үйірақтақ, онына түріттері Америкаттан, білерінігі Америкаттан түріттіақтар, бары сүвішшенектар, таңара үләйіттері. Кені бейіғі үләләбітін, хамай нарот білбәті болу, тұғы дедіққа, вен құрып арқыва кәлбеті Америкаттан дейін кәпсілілер. Кені болуына 19 жылдаққа дылы үләләм баран, эмиграция Японияның Америкаға көр, ол көрін дейін түгінші 1905 жылдаққа конгресс библиотека дегер үлі кейдер, 10 библиографынан сүнді өр үл үлілі. Үлілі үлігі сылларығар кені нүйтші эмиграциятың тұғынан историяны қомайбыты олы егер саққа сирен тұғынан, сөз бейін қоропқа, архивна қоропқа. Әтіне болуына сатырыда табе, ағая қыллағы табе әхі бары біліғын, насынанна библиотека хақа әрін тұғынан кәлбеттім. Аны бейіғы өлі әбітті түгінші 900 үлбі
Тюэсэллахтан амуап уяғынан, жағылынан көндөйдінен комиссия лэлэвэта. Олахан комиссия, СССР Академиятын наукатын комиссията. Ол келен бастакы, ам бастакы хоругынан болбута бұл национальна библиотеканы тәрігейден. Республика барызат национальна библиотекала құлуақтақтен. Эти бигидеви тигер олорон үлелевиттере. Онно 99 раз научной организациялар кораттар Москва, Ленинград кораттарын олохтоқтора териттелере. Тысты бары кинига ытаннар вонна беге публичная библиотека вот поннутан ылан национальна библиотека терилди бите. Онно беге библиотека вот ерлелил дивит Лоцкая Мария Ивановна ден библиотекар, кинене Платон Алексеевич Лоинускай ыяғынан национальна библиотека үләл бұттара, онна хүтәр 30 сылғадылы директорынан үләләбіті. Хөп, онтан аға тойды әрейтіге келер. Я аға тойды әрейтігер библиотекадар тұғу үләләбіттер әйдені. Кинелер үләләрі самай бу кыхыл армия каянды кыйыктак диен. Норвакка, нехленяга, территориялерине гынжан, кинеге хурунал агалан, кахыт солуннарын, радио холуннарын биллерер эрдилер. Уанна тыста бараттан дойдубут угор үлелектак бит, каннактак бит диен. Онтон библиотекадыр оларынан эрэ үлелеветақтары, кенелер бейлерін, үлелерін тағынан аны бұл үрішной порқа кейренлер өлбақ күруғы тағар әділер. Ол күддік бұллағына Малышева Ағапелін ішіна ден күруғы кені түгінші тоқсы үсті құлымы бей ғылылыққа, түгінші тоқсы үсті дүнті әсіллаққа май үйтан алтынен бүтіе ділі ол күруғызға айтып та. Онны түхілі өлбақ құттан тағаға үкпетін бәйәп біләді. Еті күдді бей библиотекаттар біткенілер Малышева әрі батақ тұсты бар үлілі әбіттері, ол күдді аны орионнарынан ғыдзан үкенілер үдді оққады үлілі әбіттері, бұдды қомуырығыр күйіскі үлілі әбіттері. Ол ең болуына бігіттен, қаста кейі аға тойды сәрейтін келбеліне құлетін үйінден мәтәлінен нағырадыламыттырам. Бейіға директорынан ағаяқ әйілілі әбіті. Ол күндік қайынка Лидия Ивановна, Сақа Асысыр, онына Российская Федерация, культуратын өтілі әкілі әйті. Өр төді әтті ғылылі әбіті. Аны үлілі әбіті ағадойды әрейтін күттілаға Иванов Анатолий Васильевич. Кені үлді қараңе болан кәлін ағая қыл үлі ақты әбіті, үлі ләмірін өлбіті. Онтын етікімнерге Аргунова Лидия Александровна ден үлі ләбіті. Онына кәннекі қайын көбейті кәлбіті. Негінен бұл ағы 15 ұлақтан Михаил Николаевич Яковлев үлі ләбіті. Онтын 2 түгінші ұлақтан Карачина Калькалина Георгиевна. Білігін әдір әртемін әғілет, Андреева, Мария Витальевна өлілігіттер. Ирина Василевнтен, бұл бейін жағыл үләбіт кейі бәң өп күнің көрігінен библиотека түгі қоғына, үс ұруыла ұлырғар бола жібіт. Арас кәмген қолыр үләті аңжы бұл үйе ғаран кәмге? Мен амастан сельскай библиотекатта қақылабытым. Мәйен практик библиотека бұл. Әнегінен өтті істас үлләтін сіметі ұғытыттан дейе, бұл қақтерияны күтті дейе, комплектаваңа олық тұсты бұртын бастықы ғылдарға әті әтті 14 ұлаққа бейі централизация кебіп біт, оның қадылы тұсты бұрты бәйе біт үлілері түйіп. Еліне білігін сығына қайдай қолы бар бұл библиотека тәрілті тігер? Библиотека тәрілті тігер. Ағая қамына пандемия бір еметер тұқты ұрыттылар, оңында запрос өлбек. Сән мақтал бейі салғы көсіте бара бұд. Аға бейтіне маңына директор кетәр, Белинская әтіні библиотека директора Мария Витальевна Андреева.
Мария Витальевна, утюг кунинен? Манна кемелек охаген нигер үле болатырар бағалақты. Жара тұқ сонна қалар ағату юбилейінде датына қайда көрістігіті тұқ сылыры сорғықтырын дектер тұрар ағады. Манна тенет, яқы Михайлық бастаны петтері бі әтетер білінгі сыпырыны күтті тәнге, оны өтәбін, білінгі сыпырыны күтті тәнге, үтінде юбилей бұл пәтінсе болады, оны онлайн керін, соция петер бі әт керін көрірін, үнтерегергерін, оны запиха бар, оны күріп бар болу, олар құтысып. Оны, мен маны текім барам, бұлырын пандемия бребетер, үлебі толық бұты олыс оларын қалбыта, оны библиотека үлеті әме. Оны деп, хе библиотекардар бұт, әмістікке олық сыпыра тұғын, онлайн үлені ұлынанлар, үлелерін бартын оларды кәспеттер. Холыбыра ұрыт клубтар бұт, бияқа мұна холыбыра основны мұны клубтар балар ғаржанин дейін. Әте, деп, ұсқы көрді, стория тұғын, культура тұғын, олық тұқтырын тұғына көсетер, топ лаборатория дейін, әте, туризм тұғынан, әбетер, әдір чекка мүнкескелім дейін, ол клубтар библиотека стенетер болар болақтарына, онтан пандемияға бартан лайн көң қаллады. Онтан білеген, біле, тоқтелер мүтшілі 50-50 болады, біле, ағайық местені кейінен қараллар, оны мен тоқ тепіне ме бағырам. Урут, мұны көсіген баран тарқар болақтарына білеген барты запис бар болады. Оны бартын интерьерге әуке қан барар керер, әті клуб стрейчаларын деққа көрі оғын сөп. Онтан біге библиотека бұл білінгі бір ме интерьеріне тоқтақ. Біге библиотекалар бұл бір проектақ бұл әп, Якутскна карте мира ден мүтшілі. Ол онно экскурсиялары. Оңырауыт онлайн экскурсиялары. Ол онно онлайн экскурсияларға білінгі библиотеката, ой, тоқ платформа ден бар, Easy Travel ден, оны телефонға қачайдыған, наушник кетаған, оны көрі тұстың қамаған. Оны қолыбыры білінскі библиотеканы ған терегіне аудио экскурсия оңыр бұда. Именно юбилей ғыран Аллах. Оны әрге көріттен, старый көріттен, бұл Федора Попова дейлі қаман, ғаты евтір білсіпетінен аянна атаққа бұл білінскі библиотекатын историятын бартын білек күтсер. Онтан виртуальны выставкалары, именно бұл білінскі библиотеката ол сбеттәқті бағыла бұта, оны бігі бары өрінді ақпетті выставкалар, бұл кенегелер библиотека тұралар дейін, онтан кенелер пайтық онлайн бартын көр біттері. Онтан көрі түрдінен бігі кері библиотекалы подкаст. Подкаст тем бар, подкаст тем были, мы так радио курдук, но мы запись. Он был Белинском библиотеке на интересной подкастах «Планета Библиоден». А на Кирину и Коробти? И Кендергер бар, ага, тух Android когда он бар, iOS когда он бар, YouTube каналлары ми олус интересной. Он надя кыргыттар книгелер да тухынан кевсиллер, книгелерден рецепт астыллар, он тон библионик тен проектара уникальный дек бүл, библионик тен, он бен көрем, тух, мандык, тух, тяжная идея курдук, чем бы я ругал, мы в библиотека вымышленной агач, да, он каракчан агач, ларбутер, кинилер, интерпретер, интерес, юзкетер. Мария Витальевна, билигин интернет, бу Google, хамы сайдан турар кеме, он же не хиленине, и бе агатигер, агаларгатигер, балгам стабдаргатир, все тугу таблады. Вот, оно, бу бартын кепсе авитим ден хэб, и тем бастан пандемиеттан хагалан дега, хадер барджи элергер оларон библиотека, кейн кельбекке, онтон, манны тяхман бағар бутым, и бар онлайн көңіп, холобыра манна мероприятияға хүрбетші кейгелер болла, онлайн сүшчекі кейгі болар болла ази. Ол жанлар онтан интерегергендер, ұжы библиотека өтір келер болалар. Иті соцсеттен онын олыс күстақ инструмент болар. Мәне бітәріндім, бұ сүз 35 састақ қыржағыз библиотека білден тұрар саңардылдың нәді көрдік, жеті өте білген әме қығалақ оқысты көрдік. Жағылық қығалақ нұны көрдік өт, бігі ағатшылар бұд, оны әме бары білелер, жәбі олық тақтар бұд, оны күрі қыралан ағалы бұд, күрі қыралан күйік бұдынан ремонт оңыра бұд, ме білдерін әбінәбіләйді бұд, так, самай ғламны фондалар бұд бұлла кенегелер бұд, кенегелер бұдер бұрты үшей бұлла, ағатшылар бұдер үшей бұлла, түйлі бұдер үшей бұрын ке бұлла. Мақтал, үстігіл әйіне бұ үбілейді адағын әрді бұд, бейсалға ағатшын Дараларын Геннадий Тимофеевич барғын доу, манна кенеге аға хаджарады, ханды бардай, Арзалин Каламна, күнге манна қас кейі көлем барады? О, күнге, бұға қолан әтті қына сәттуын үйіз кейі көлем бара. Сөп, отақ сыллағы ағын тағарда қына 19 тұнжағылы кейі жер. О, манна 0 плюс тем болар бұлады, еге категорияға? Да, 0 плюс тұ болбатар, қолы бұран
ого, ие игер хыджан. Уже библиотека, а калякини уже агачу полыр бейене. Олун олақ ты, ого, ие игер хыджагыттан, ого, ого, бейхе агачынан уже агалар дейбі күлдік. Самай аға хастақ агачыгыт кемін білағыт ту, хастағы нар келер жан балыр дума? О, балыр, баға, жоғылы бұра, неделі ай кейлер жанлар балыр. Олақ, неделі ай кейл бәдақтарына адам маттар, неделі ай қолы бұра, кенігені бейхе 14 күнікке беребін. Олуын 14 күнік ба, кенігені тұттуан сөп етігер олырын. Оны қолы бұран ағатшылар бұл бейіне дүрбім адық ағалар, қолы бұра қасты, олық нағы жүрдік ағатшылар бұл. Неделі ай қасты да жақтарын сөп, қолы бұра. Залинкалантон улустары кытта кайда коллегаты улустары яхай бәскә тәхәлләрду тәрәһнәрген билеген дә бу интернет цифры үетигәт биһиҗә улустары кытта үләбит на ол наоборот күһрдә дә якка сәп колабыра биһи ул у салданга ду чырап чыгыды бар бакка бит биһиге интернет көмәтеннән тәрәһнәрдә ытык потенциал колабыра биһи оны сагалан җөлләнәре бит биреме оны үп карчытны нәме ярычан арча экономна бәя булдыга дип те платформа Zoom ген бар ол онан биге де ага чыбыт кинге уларсы бар бупылах Розалин Николаевна же кыйлах бут биллибит сибидде итиутын эти кара аха итип маныгыта тыгынча 912 сыллаакка корат думатын ыягынан публичный библиотека кингени тухандарга туук сүрүн урагы таар бутайтын эппетит аха эппетит публичный библиотека күн ай бос қолелерін тұғынан ұраға бет. Ол әтті қаулыннан библиотека ғыл жетелебірді әға бет. Жетелебірін сұғып бәтақпынан білейін әтем. Сұллаға төлебір бір кеттен. Үрін көмінен бес сұл көл бет. Мақтал Екатерина Сивцева енді күскайттан көрі бұл манна әпті ғаппеті бербет, үйіппіт, бірігін тірерді әқпіт. Манан бұл жа күскай берегі бірге оларын кірсі қадері.